Og ég ætla að tala eins um æfingu 23 í arkatangasverkefninu. Og almennt ætla ég þá að reyna að senda bara inn svona stutt myndbönd og þú hætti nú að lengjast í svona annan undan hjá mér. Æfingar sem að við skilum ekki en eiga að vera svona til þess að ræða í þessum minutínum. Og þessi æfing númer 23 er mikilvæg, þá ekki að skila henni, en það þarf að velta sér svona, velta því fyrir sér hvað er að gerast þarna. Við notum annars svo í framhaldinu. Erum okkur að við skrifa hann nú bara upp, þá höfum við fyrir uppstillingu bara, við þurfum að vera með almenn brot. Við viljum að setja þetta í tölvu. A er minnin B. Og við viljum bara að láta nægja að skoða tölur á bilinu 0 upp 1. Og þessi punktar hérna, við þekkjum þetta, þetta er það að lesa stikunin. Þá er þetta sjálfkrafa í norðustu fjórðunum eða fyrsta fjórðungi hérna. Og við höfum að sýna að tekna myndina sem að hæðir. Við erum svo hérna mynd. Og nátt himinninn. Og sýna að ég ætla bara að segja að sé hérna. Og svo hafa eitthvað, það segja að sé hér, þarf að segja að það er þessi lengd, hingað upp, segjum bara að bíða sé hérna, næsti fyrir ofan, þessi lengd, skrifa hana bara hérna, þetta er að, og svo er þetta það sem við gerum alltaf. Skerum hér gegnum þessar lengdir. Nú megum við fara að tala um að þetta séu stöðuvírar sem þeir mynda. Þess að við fáum hérna tvo punkta á einingar hínum. Þessi á heita UA. Skrifa hann hérna niður. Þessi hér. Og svo draugum við frá O í þennan sem á að heita UB, svona. Og það sem að við erum núna komin með ákveður og naglaformuluna sem kom fram í þar síðasta fyrirlestri. Það getum við metið þetta flatamál. Draugum við strik hérna á milli. Við fyllum ekki alveg út í hringinn, við erum með þríhyrning og með þessi og við erum að meta þetta flatamál, hvað er þetta mikið? Svona. Og þetta er náttúrulega, ef að það er lítið eða lítill munur á þessum tveimur tölum þá verður þetta náttúrulega ekki stór sneið. Nú sé þetta svona eins og við sem búin að skera úr pitsu. En við fáum ekki alveg bogann heldur fáum við þríhyrning. Svo notum við naglaformuluna til þess að það er hugmyndin að búa til fullt á svona sneiðum og leggja það síðan alltaf saman og fara hingað upp, finna út með naglaformulunni hvað þetta hérna er mikið. Og hér getum við sagt að allt í lagi, pí, frátekið tákn,
Það er flatamál einingarhringsins. Alls. Og við ætlum að láta okkur nægja að nota naglaformúluna til þess að meta stærðina pí fjórði. Það er bara 1 fjórði af einum með því að mæla þetta er mitt. Og við þurfum ekkert endilega þykjast að vita hvað pí er. Naglaformúluna gefur okkur það. Og hugmyndin er að gera svipaðu gerðum í fálhappiverkefninu að taka bíl, taka strík og skipta því upp í enn jafn stór hlutbíl og hvað einast á svona hlutbíl gefur okkur þríhyrning. Það sem að þessi aðferð gefur er svolítið vannmat, það er aðeins minna heldur en geirinn, þessi þríhyrningur, það gefur okkur svolítið vannmat á flatamálinu. En við sjáum náttúrulega ef að við getum tekið, við skulum bara segja við getum skipt þessu upp í mörg miljón jafnstór hlutbíl eða jafnlöng. Þá ættum við að fá eins og góða nálgun á því hvað pí er. Og það er það nákvæmlega sem við gerum og við matla af þeirra búin að smíða formúluna þá. Getum við alltaf skipt fjölda hlutbíl upp, þetta verður eins og heildun sem gefur okkur gott mat á pí. Síðar meir, það er ekki alltof mikið í einu, þá finnum við leið til þess að búa til ofmat. Nú bara gefa ykkur rétt hugmynd hvað ég reyna að segja. Þá skiptum við þessum hringfjórðungi á aðeins annan hátt. Þá förum við hér og búum til þríhyrningar sem eru örlítið stærri heldur en geirinn. Og það kemur í ljós að við notum báðar aðferðir, tökum örlítið og mikið og fyrir hvern einasta svona lítið þríhyrning. Sem sagt við búum til þríhyrning sem er örlítið stærra heldur en þessi pítsasneið eða þessi geri. Og það sem við gerum núna er að búa til þríhyrning sem er örlítið minni. Þetta tvennt stefnir á nákvæmlega sömu töluna. Við munum fá, bara eftir hvað við tökum mikið, hvað munum marga aukastafi. 3,14,15,19 Nei, þetta er ekki rétt. Þetta segja hérna eitt bara gamli. Hérna. Þetta er útlensk ljóð. Ná, I, even, I, would, celebrate. Það er flettið þessu upp. Þessum orðum sláðu þetta inn á hérna. Þú veitum að vera. Ná, æfum náttúr celebrate. Svo kemur hérna aðeins meira. In rhymes unapt. Og það eru 30 orði í þessu ljóði. Unapt. Great. Skrifa nokkur orðin. Þetta er Arkímedes, hann var frá Sírakúsu. Sírakúsen. Og svo þetta ég hafa tvö. Ell í revöld. Nevermore. Það er ykkur átt að sjáðu hvað ég er að gera. Svo kom meira hú. In his wondrous lore went on before og svo framvegis. En þetta var minnisegla sem að einhver skrifaði upp á 17. öld og þáttu að telja fjölda bókstafa, 3, 1, 4, 1, 5, þarna kom villan mín, ég skrifaði 1 á þann, það er 9, 2, og svo teljum við 1, 2, 3, 4, 5, 6, og svo framvegis. Ýmislegt gera með setja dundust til þess að reyna muna hlutina. Og svo sem kann þetta ljóð, kann þá því meður á tjöngastu. En skulum láta þetta bara fara. Komið.
og ef við smíðum ákveðu sem mælir flatamál sem þríhyrnings þegar bara hopppunktarnir eru gefnir, þá getum við nákvæmlega gert það. Við getum sem sagt reiknað flatamál. Flatamál þríhyrnings sem hefur þessa punkta O, U, A og U, B. Og það er þessi tala. 1 plus AB á móti 1 plus A í öðru, 1 plus B í öðru og svo B mínus A. Og það eru þessi töfrar sem koma fram í þessum ákveðum sem gefa okkur þetta. Og nú ætla ég að leysa þessa æfingu með okkur. Þetta myndum við nú gera á töflunni þegar við værum öllu stofu. Þess að við skulum bara gera þetta saman. Fyrst ætla ég að taka fram annað regla og hitt er aðferð sem við þurfum að nota. Byrjum á því að rifja upp bara hvernig við skiptum stríki upp. Við kunnum þetta með réttskeið og hringvara, en við skulum fá starfsæðina alveg á hreinu. Nákvæmlega sama hátt og við gerðum í falabæðverkefninu þegar vorum að skoða heildum. En það er ágætt að gera hlutina. Við skulum setja hérna smá haus á þetta. Segjum að skipta gefnu striki í n mörg og þau eru jafn löng hlutbil. Og að því að við notum þessa tækni svo mikið þá bara skulum við taka hérna einhvern bil, skulum segja að það hafi endapunkta alfa, þetta hafi þetta bara ákveð strik, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, svona, hérna sé beta. En við ættum að hugsa með þetta þannig að það er ekki tændilega 7 einingar, þetta er þetta bara hvað sem er. Það er nú samt að setja inn, það getur oft ágætt að hafa alveg ákveðin dæmi fyrst þegar maður er átt að sjá hlutum og allir að setja það fram í stærðfræðibúning. Og ég þetta strik hefur okkur ákveðina lengd og lengd þessa striks er lengd gefins striks er almennt beta mínus alfa. Það sker núllið einhvers staðar hér. Það getum það gefið fyrir að við vitum hvað alfa er. Það er alltaf að vera á hreinu. Það er fyrir hérna hingað. Þá er þetta frá núll upp í alfa. Allt í lagi lengd gefin striks með endapunkta alfa og beta er b mínus alfa. Svo verða þau táknum svona síðan meir við tölum þá rauntalna bil og það er lítið svo á að þessi plena tveir punktar séu með, þá er sagt að séu lokað. Nú, og við ætlum að skipta þessu upp í enn mörg hlutbil, það getum við veltið fyrir okkur. Hvað gerist ef við skiptum því upp í? Já, þetta er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ef það vil svo til að n er 7, þá fáum við náttúrulega 1. En við viljum hafa þetta almennt og þá hreinlega deilum við með n. Það hafa þetta hvítt. Svona. Þá deilum við með n. Þannig að ef að n er mjög stór tala, þá er ég náttúrulega búinn að segjum bara að það er 14
Þá er ég búin að gera þetta netaðins, svona þéttir einara. Þannig að við erum búin að átta okkur á svona hlutum. Og þess að setja hlutina almennt fram, þá ætlum við að búa til runu að bílskipti punktum. Og við númeraðum það alveg ákveðin hátt fyrir mér hérna. Að fyrsti bílskipti punktur, hann er látinn vera punktur sem við köllum T0 eða X0 eða hvað er nú þess að við viljum kalla runun okkar. Af því að fjöldi punkta er einum fleiri heldur en fjöldi hlutbíla. Bara prófum að telja. Ég ætla nú að telja. Þetta var í, hvað, talan 1, 2, 3, 4, sem þetta er nú í alveg henni 4. Þá var þetta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Þannig ég fæ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bíl. Þetta er 8 og 12 hérna, bílar. Þú veist ef að við skiptum strik í n mörg hlutbíl, jafn löng, þá fáum við n plus 1 marka bílskiptipunkta. Og við segjum það bara fjöldi bílskiptipunkta. Og við skulum kalla þá bara þetta er runa. Það takna hana bara með einu takni. Fjöldi bílskipti punkta er einu meira. Það er fjöldi bíla. En þá get ég líka sett runa fram. Hún er gefið með einhverju formúlu þar sem K er hlaupari. Sem táknar runa bara svona, K hleypur frá 0 og upp í eitthvað N sem að við viljum veljum. Og hvernig verður þetta að vera? Það er ágætt að æfa sig á því að skrifa eins út fyrstu punktana, ef K er 0, T0, það verður að vera þessi fyrsta tala, 1, 2, 3, 4 hér. Og næsti bílskipti punktur, hann hefði þá T1, því hann er sá fyrsti plus skreflengdin á milli samlíkjandi punkta. Það er sér hérna að tala, beta mínus alfa deilt með n. Það er bara ein skreflengd. Ég ætla að setja þá hérna 1. Einu sinni skreflengdin beta mínus alfa á móti n. Og þá segir maður þannig kannski þægilegt að skilgreina eitthvað þægilega tákmál, segjum bara þetta sé eitthvað delta t, bíl á milli samlíkjandi punkta. Þá er bara að vinna að skrifa delta t. Og svo tek ég næsta, t2 er þá það sem við leggjum stað, tökum tvö skref og skreflengdin delta t. Við ætla að hafa líka nullið með því að það sé ég alveg hvernig káði hleypur. Nú sé ég hvernig þetta gengur fyrir sig. Nota hérna þrjá punkta því ég veit hvernig framvindan er. Ég ætla að skoða almenna punktin. Almenna bilskipti punktin. Hann er alfa plus k mörg skref hvert og eitt af lengdinni delta t. Lengd hvers hlutbils er svona. Og nú ætla ég bara að vera viss um að ég lendi alveg örugglega á B því ég tek n mörg skref. Formúlan verður að ganga upp. Þannig ég ætla að setja Tn. Og það er ekkert mál því að ég er hérna með almennu formúluna. Það stendur hérna í rauninni að K-in hlaupa frá 0 vn. Þannig ég setja inn n, þá er ég með n sinnum delta t. Og ef ég set núna inn hvað delta t raun og veru er, þá verði ég að fá út betu. Þegar þá sjá hvað gerist ef ég held að fann maður reikna út úr þessum, þetta er alltaf svona t-klamanni.
n, svo hérna erum við með beta mínus alfa á móti n, hér erum við með n á móti n, þessi þetta stýttast út, eins og þetta verður alfa plus beta mínus alfa og það passar. Ég hitti akkurat á betu þegar ég velskref stærðina svona, þannig að þessi er raunnaði góð. Og þetta er tækni sem að við notum. Við notum hann til þess að smíða okkur heildun einliða úr fálopimarkliðunum. Við notum hann núna til þess að meta flatarmál hringsins sem við notum síðan til þess að búa okkur til eitt mikilvægasta fallið í stærðfræði. Hvernig á að mæla bogalengdir eða arkar tangens. Fínt er, þá er ég búin að þessu. Svo ef þið viljið að við ykkur með tölum, gerir það. Láttu þetta bara gangu. Seta ég alvörunni hérna inn. Ef alfa er fjóri sem við myndin að setja eitthvað því og beta er, hvað er það mikið? 5, 6, 7, 8, 9, 10, nei, eða beta er 11, þetta er rétt út, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Þetta er í alvörunni svona að prófar alltaf hvað sem verður að gera, hversu við líklega dæmi með að alfa er 4, og hægri endapunktur er 11 og ég vil til dæmis skipta þessu í hvað er ekki að segja eitthvað fallegt, 7, 14, 10 bil. Ég vil skipta þessu upp í 10 bil. Þá er því fyrsti bilskipti punkturinn 4. Og hvert hlutbil eða þessari lengd, það er því beta mínus alfa er með n og það er því hvað 11 mínus 4 er 7 delt með 10. Þannig þetta er því skrefstærðin í þessari bilskiptingu. Þú lesa punktur númer 1 er ekki vinstri endapunktur, heldur svo næsti við, hann er því að vera 4 plus 7 tíundu eða 47 tíundu og látum hvort það verður rétt almenna formúlan fyrir þessa viðskiptingu er að vera 4 þannig að bara 1 skrið tekið þannig að 0 skrið tekið og það er að vera þá k sinnum 7 tíundu. Þannig við getum reiknað alveg út hvað er stödd í hvað bilskipti punktinu stödd við veljum káið. Káið hleypur frá 0 og upp í n sem er 10. Þannig að við setjum inn endapunktin, bilskipti punkt númer 10, þeir eru 11 að þau byrjum að telja 0, þá verði ég að fá út 11, 4, plus, káið 10. Og bilengdin er 7 tíundu. Þannig að styttast tíundar út. Jú, þetta verður 4 plus 7 sem er 11. Þannig að þetta er tækni sem við kunnum. Er eitthvað spurningar um þetta? Bara næsta regla sem er þægileg að hafa með sér og það er svona segja bara ákveðu regla. Ákveðu regla. Þá er þetta þannig að skulum láta a vera vígur sem við liðina a 1 a 2 og við einbeitum okkur að tvívít fyrst og b hefur liðina b 1 og b 2. Þá vitum við að ákveða
þessara vegra. AB, það er rétt að hljum upp. Það er þessi tala hér. Setum við þetta hérna. Röðum tölunum inn í fylki. A1, A2 og svo hinvegurinn. B1, B2. Svo erum við búin að sjá út að þetta er talan. A1, B2 mínus A2, B1 sem gross. A1, B2 mínus A2, B1. Ef og kannski að vennist þessu öllu saman. Nú erum við komin með undirlíkjandi réttið hnitakerfi hér í O og kannski er A hérna og B hér. Að það sem við erum að gera með því að skrifa þetta er að hvernig er B, hann er 2 til hægri, 1, 2, 3, 4, 5 til hægri, 2 til hægri til að geta B við og svo 1, 2, 3, 4, 5 til að venda hérna. 1, 2, 3, 4, 5 hérna. Það sem ég er að gera núna er að taka þennan vigur og leggja hann við A og ég verð náttúrulega að leggja hann saman samkvæmt yfir reglum og þá fæ ég þennan vigur hér. Eftir þess að rifið allt saman upp. Þannig þessi hérna vigur er summan, við erum að summan A plus B. Og ég er náttúrulega líka að geta farið með A hingað. Lagt hann við B og A plus B er greinlega sama B plus A. Nema hvað að þessi tala þarna ákveða er flatamál þessa samsíðungs. Það er þessi tala. Það er nákvæmlega þessi tala hér. Þú leður þess að þegar við reiknum flatamál þríhyrninga þá tökum við helminginn. Getum er það sem við mestan ákveða á. En þetta er allavega ákveðuregla. Og það er ágætt að vita það að ef maður togar eitthvað í aðið, segir bara í margkvætti A með tveimur, og ég fyrir allavega hinga, þetta verður þá 2A, og segir mjög snúi B við eða margkvætti B með ykkur í tölu, margkvætti með mínus tölu þá, fyrir henni þess átt. Hérna, ég tróði eitthvað í hann. Það er ekki fyrir út um mynd. Bara tróði svona mikið í hann. Og ég vil ekki endilega hafa þetta TA fyrir þennan vigur. Þannig að þetta er stókliðið. Og annað. Þetta er bara er S á endan T, S A alltaf lengjan með einhverju tölum sem er stærri en 1 og bara myndinu væri hérna lengja. Þetta væri TB. Taka hennar hérna vigur. Margkvæðan af mínustölu þá snýst hann við. Og ef T er að tölugildi stærri en 1 þá lengist hann. T er að vera tölugildi minni en 1 þá styttist hann. Nefna hvað að ef ég veit bara grunn flatamál samsíðung sem smiða við A og B, þá veit ég líka allt flatamál, allra samsíðunga þar og eftir, alveg saman hvernig ég tók í þá. Og þetta er mjög þægilegt reyndar í allri hagnýtingu, til dæmis þetta er stekka myndir eða eitthvað svona. En nú get ég allavega leikið saman leikinn og skal við nákvæmlega talið út frá mér, en nú veit ég líka þetta flatamál. Það er bara TS sinnum þetta flatamál. Svo er þess að ef ég kalla þetta bara flatamál svona að þá er þessi dekt af RS RS T S á undan T og S A þess að skala A til og skala B til með formerki
að ég fæ út bara TS sinum F þess að tölur og ætla bara að sjá hvað það gerist í gjörgla en ég seti allt inn þetta er ákveðan og margvalda ég S í báða liði vígusins fæ þá SA1 SA2 TB1 TB2 og svo tek ég krossin SA1 TB2 SA2 TB1 skrifa það bara út SA1 TB2 mínus í formúlu SA2 TB1 SA2 TB1 ég þarf að stilla þessu þannig upp mjög vel upp á notur þessu hér er ég með S og T í þessum hérna lið og ég líka með S og T ekki í þessu lið ég beiti dreifureglu tek S og T út fyrir sviga þá stendur þetta er A1 B2 mínus A2 B1 en hvað er það? Það er nákvæmlega gamla flatamáli þess að hér hef ég S sinnum T sinnum gamla flatamáli en þetta er býsna notadrjú og góð regla og þægilegt að breyta flatamáli ef maður þekki bara hvernig það er spanna ef þetta væri bara flatamál þessa þrýning sem ég hefði áhuga á þá breyta það svo sem ekki neinu þá er ég búin að reikna flatamál þessa þrýning sé hvernig hann stækkar og það er alltaf aðeins meir í þessu ég er alltaf líka búin að reikna þetta flatamál þetta er hérna flatamál og ég skipti svona ákveðlega tvennt ég get líka lítið svo á ég er búin að reikna þetta alltaf helmingin á flatamáli samsíðungsins allt í lagi og nú notum við einfaldlega ákveðu formálu nú ætlum við að reikna út flatamál þessa hérna og við eigum allt, við eigum þrjá punkta og við erum með formúlu fyrir hverjum og einum þannig að þetta er bara algebra sem eftir er þá skulum við gera nákvæmlega þetta og sjá og hafa mynd þetta er svona við nota bara þríhyrningin þetta er norðustu fjórðungi og þessi hér núna kallar hann bara litla UA og þessi heitir litla UB ég ætla að setja bara A og B hérna í fót og nú skulum við reikna út flatamál þessa þrýnings hér er O og ákveðuformúla segir að þetta eru stöðuvélar get ég kallað þennan vígur hérna einhverju þægilegu nafni ég vil segja bara frekar einu bókstaf það er færslan frá O til UA svona og UB það er það getur notað þrjú stygg og UB það er þessi færsla þetta er orðið svona styttra og sömu finnst gott af því að í þessu tilviki voru þetta einingarvegar þetta var á einingarhringnum þessar lengdir hér eru lengd geislans þá venja sömu sjá það að það er þessi stór að setja hatt á þá við skulum bara gera allir sem við eftir því að þetta er til setjum maður hatt á fyrir hennar sína það á að hefur það viðbátur upplýsingar að lengd þeirra er einn og við skulum bara hafa hatt nema hvað það nú ætlum ég að reikna flatarmál lengdar samsíðungsins deilir svo bara með tveimur eftir u það korið fyrir neðan og það er að passa mig það sem er fyrir neðan ef ég vil fá flatarmál
Hann verður að setja hann undan inn í þetta fylki. Hérna. Það er svo allt í lagi, ég alveg geta farið þess að líka, það fæ ég bara mínustölu út, þetta er 8 og flatamál. Þannig að ég ætla að ræða sinn UA og UB. Og svo reiknum við bara. Þetta verður þá ákveðan af og þó ætla að gera þetta fyrir neðan. Aðeins skrifa fyrst hvað þetta er og því við sjáum það ekki. Nú er sem sagt UA, það er þessi vígur og tókum við sem sagt punktinn og nú erum við að breyta honum í stöðuvígur sinn. Þá höfum við 1 mínus A í öðru á móti 1 plus A í öðru, þannig liðurinn. Hinn er 1, 2a á móti 1 plus a í öðru. Svona lítur hann út. En við sjáum að það er sameiginlegu þáttur í báðum liðum. Það er nefnari. Og yfirleitt viljum við hafa þetta sem þægilegast. Og þá getum við tekið sömu tölu út fyrir vígur. Tökum bara nefnaran út fyrir vígur. Svona, þá er bara eftir hér 1 mínus a í öðru og 2a. Það hjálpar okkur líka þegar við notum hana regluna. Það er nóg fyrir okkur að reikna þennan. Þess að setja þennan hér inn í formúluna og taka þennan út fyrir, út fyrir ákveðu. Af því þetta er bara eitthvað tala. Hlutverki s á það. Þá sjáum við líka formið á þessum hérna verið UB, það er nákvæmlega eins, þannig að hér er bara B, hér er B öðru og 2B. Og ef ég nota núna regluna, þá má ég segja, ég ætla að taka tölurnar út fyrir vígur, bara með aðeins skriftir. Annað vígurinn er þá 1 plus A í öðru og hinn er 1 plus B í öðru. Og svo skrifa ég ákveðuna að þessu vígurum, 1 mínus a í öðru, 2a, 1 mínus b í öðru, 2b. Auðvitað má hafa þetta allt saman með, hafa hér 1 mínus a í öðru, deilt með plus a í öðru, hafa nefnaran aðeins staða með. Þetta kemur út á sama hátt og þetta er þægilegra. Og náttúrulega fyrir utan það viljum við bara kunna þessa reglu, hvernig á maður að stækka eitthvað. Hvernig á maður að stækka flatamál. Þá heldum við bara áfram, við fáum þá 1 á móti 1 plus a í öðru sinnum, 1 plus b í öðru. Og svo reiknum við ákveðuna, það er þessi kross. Og það er ekki þannig að gera heldurinn að reikna. Þetta er 1 mínus a í öðru. Kannski setjum ég svolítið myndalegri sviga hér og með 1 mínus a í öðru og 2b mínus 2 er ég lendi vandræða með pláss 2a þá erum við bara myndina. Svona. 2a sinnum 1 mínus b í öðru og svo lokum við. Og svo verðum við að einfalda. Þetta var ekki svona snúið í niðurstöðinu sem var gefin. Og við höldum á þessu 1 plus a í öðru sinnum 1 plus b í öðru. Og einföldum það sem er hérna í svigunum. Kannski tökum hana tvist, það er nú svona vegu fyrir því sem getum strax kipt út fyrir. Tökum hana tvist kannski hinga. Strax setjum hann bara hér. Setjum hann bara hér. Þá er kannski fallegra að vera bara með heilt
Daily Strik. Það var ég veist að gera þetta svona. Tjá margkvöldunina. Svo margkvöldum við búið svigum. Við fáum þá E. Mínus A í öðru P. Og hérna. A. Mínus að því. Og plus A, B, og þá kemur tvöfaldabítið eða tvöfalda dreifreglan mest. Það að taka þetta svona. B mínus A, taka þessa hérna saman. B mínus A, ætla að setja sviga utan núna. Og svo ætlum ég að taka hina saman. A, B, öðru, plus, hérna er A, B í öðru, mínus A í öðru, B. Ég er getur að spara með eina línu að því ég sé að AB er sameiginlegur þáttur í báðum liðum. Þetta er ABB, AAB. Þetta er AB út fyrir sviga. Þá stendur þetta B mínus A. Og aftur er þetta yfir reglum. Hér er ég með liðastærð og í báðum liðum er stærðin b mínus a. Nú tekið stærðin b mínus a einu sinni b mínus a. Nú tekið hana út fyrir sviga. Ég taka hana út hérna með. Nú færi að fara út aftan þessi. Skulum segja ég fáum 2 og svo 1 plus a í öru, 1 plus b í öru. Þá er bara eftir 1 plus AB og þessi sem kom út hægra megin. Það fæ ég þessi hérna stærð. Og svo getum við náttúrulega staðan fyrir að skrifa þetta. Svona getum við kift þessum hérna upp á pallinn. Hérna. Þetta hér bara upp á. Af því að svona stærði sem eru svo mismunur, B minus A, þær verða alltaf DX í okkar eða DT í okkar. Það eru össmaðaformin þegar við tökum byrðskiptinguna. En þetta er þá tvöfalt flatamálið, að því ætlum bara að finna flatamál þýðnings. Þú lýsum við með þetta að deila með tveimur. Ég ætla að setja þetta hingað. Það er frá. Punktur. Þá er flatamálið sem er leitað. Flatamál þríhyrningsins sem er hornpunkta O, U, A, U, B, helmingurinn á hinu. Þá fer þetta. Þá þarf ekki lengur að svíða handa. Þessi stærð kemur svona betur upp á og skiljum við þessa aðeins til aðeins nær svona. Og fyrst ég sagði er hérna, þá var ekki nút að jafnaðmerki, þetta því jafnaðmerki, þá er flatamál þessa þrýðin sem við teiknum þessi stærð, punktur. Og þetta er sem sagt það sem að beðum að sýna. Næsta sem að gerir, og þá er allt uppstilt fyrir MATLAB. Það næsta sem við gerum er að segja ég nú þurfum við að skipta þessu striki okkar. Þurfum við að skipta þessu striki okkar hérna upp í enn mörg klubbil. Svo veljum við enn bara nógu stórt. Og við kunnum tæknina á bak við það. Og
aðeins aftur hérna upp. Og nú höfum við þessar mælingar, alfa og beta. Nema núna erum að mæla bara lóðrétt strik. Það getur ekki skipt neinu máli hvernig það liggur í rúminu. Það bara lengdir. Þannig að við höfum að skipta, við höfum að búa til hérna. Þetta svona kassa hér eftir hætt. Og svo næstir að skipta, skiptum, segjum bara frá öllu, skiptum strikinu sem að hefur endapunkt 0 og 1 og þá lengd 1 upp í n mörg jafn löng hlutbil. Og nú þurfum við eiginlega ekki að gera þetta, við vitum alveg að við höfum svona formúlu að lengd hvers hlutbils er fyrir lokastaða mínus uppastaða 1 mínus 0 og ef þau eru n mörg þá deilum við með n, þess að alfa og beta, stærri talan, minni talan. Og við ætlum að láta k vera hlauparan, t 0 í rauninni okkar er þá alfa sem er 0, t 1 er bara 0 plus lengd hlutbilsins, það er eitt skref sem er þá delta t. En það er bara einn á móti n. Þess að þessi jafna vel ágætlega þægileg, einn á móti n. Og svo næsti punktur verða bara einn á móti n og svo aftur einn á móti n eða bara tveir á móti n. Þannig að hinn almenni bilskipti punktur er bara talan k á móti n. Og svo til þess að vera alveg viss um að við fáum 1 þegar við setjum n inn, þá prófum við allt í lagi, k er komið upp í n. Jú, þetta gengur alltaf. Og það sem að við höfum áhuga á, við bakkaðan sér, er að búa til runu. Við höfum að leggja alla þessar litlu þrýtingar saman. Ef við höfum reynda að láta matla það. Þannig að það er, við viljum kannski gefa þessum þrýtingi almennt einhverja formúlu. Og nú ætlum ég að revja upp hvað ég kalla þetta í. Já, ég kalla þetta bara delta í allt í lagi. Þetta hérna stendur í æfingunni. Sko, ég setið bara þrjú strik. Það þessi er bara kölluð delta og svo þessi halda allum upplýsingum. Og það er svona innfaldari formúlan. Og ef við tökum samlíkjandi punkta á hérna einingarhrinum þá er bilið á milli tveggja samlíkjandi punkta. Skoðum þetta þá. Ef við skoðum bara tk mínus 1, setjum að hér tk mínus 1. Að hann myndi til dæmis líta svona út, bara k mínus 1 á móti n og munurinn á þessum tveimur er náttúrulega eins og alltaf 1 á móti n. Þú lýsa ef að við veljum b mínus a sem samlíkjandi bilskiptipunkta á lóðrétt ástum sem hleypur frá 0 upp í 1, þá er þetta bara talan 1 á móti n. Og svo þurfum við bara smá algebru til þess að klára málið. Nú vil ég segja þetta gott, nefnum að þið vilji sjá restina, þetta er gert reyndar í verkefninu. En þetta er hugmyndin á bak við allt. Hvað segir þið hinum megin? Er þetta skýrt?
Já, heyrðu, ég er með einu spurningu. Já. Þegar varst að reikna út flatarmálið fyrir þríhyrningin OA UB, Já. mér finnst þið svo tvisturinn hafi horfið þarna í næst síðasta. Já, hann, að því að hérna var ég sko að reikna flatarmál samsíðungs. Já, það er bara, já, þetta er tvisturinn Já, út. það er bara auðveldra að vera ekki alltaf með tvistinn, þannig að ég sko, ég vani með það, ég er alltaf að reikna sko ákveðunum, það er svona sporðreiki, það er þetta flutreiki, það er samsíðungur, og svo bara í lokin, þá, þetta er svolítið hættulegt, maður gleymir stundum að deila, en já, þetta er sem sagt tvöfalt flatarmálið sem ég er að leita að það vill svo þægilega til að tvisturinn fer. Já. Allt í fínu. Góð spurning. Þetta er. Eitthvað sem að maður kannski ætti ekki að gera þegar maður er allavega forrit að hafa bara tvistur með allan tíman. En við getum svo sem alveg séð áður við hættum hvernig þessi hérna formúla lítur út ef við setjum í staði fyrir, ef við setjum til dæmis, látum A vera til dæmis, já, K á móti N. Þá eru B að vera k pluss 1 á móti n. Eða kannski er fínt að láta þetta vera b og þetta veri a. A-n og b-n eru bara einhverja tölur, einhverjir bilskiptipunktar. En við verðum að hafa það á samlíkjandi til þess að búa til rétt að því. Ef við ekki að skoða eins hvernig þetta gæti litið út og það erum hættur í að stroka út bara þetta ger ég yfirleitt bara svona fyrir mig, rissa á blað, rugglast ekki. En ef við ekki að skoða hvernig svona þríhyrningu lítur út ef að annar er til dæmis a eða núna og þetta byrja skiptipunktur númer k. Og bjöð núna að næsti bilskiptipunktur á eftir. Eða látum kannski að vera bilskiptipunkt k mínus 1. Ég sjá að maður hefur smá val. Við höfum að við smá val af því að við þurfum bara að passa að talningin þegar við teljum að það hefur þetta er þá bara eitthvað k. Reintalning. Það þurfum bara að passa af því að það er ekki til neitt. Og við þurfum ekki láta káði verða 0. Þannig að þegar við breytum þessu þá þurfum við að byrja að telja þegar við búti summuna í einum. Þá verður þetta 0 og þetta verður 1 á móti n, svo verður káði 2, þá verður þetta. Sjáu þetta leið og byrja fikt í þessu, hvernig maður stillir af stöðlunum í matlan, kóðanum sínum. En þetta er nú eiginlega formúlan, þannig þurfum við kannski að setja þetta inn og þá erum við með allt sem við þurfum til þess að reikna flatarmál pí. Og allt í lagi, þá setjum við hér inn. Og ef algebran er ekki liðug, þá kemur þetta allt með kalda vatninu. A, nei, k mínus 1 á móti n, það kemur í staðan fyrir a. Og k á móti n kemur í staðan fyrir b. Og í staðan fyrir b mínus a er náttúrulega bara komin í að bila milli samlíkjandi punkta. Það er bara 1 á móti n. Svo er spurning hvort ég að reikna þess að hérna stærði sér. Við erum stærði að það er svo lítið flóknar. Og þó, kannski, ef þetta ekki svo flókið. Það taka svona hliðarreikninga hér. Og svona. 1 pluss a í öðru er þá 1 pluss k mínus 1 á móti n í öðru. Þá fáum við n í öðru þegar við gerum samnefnt margföldun á svipum k í öðru mínus 2k pluss 1
Deilt með enn í öðru. Það er þetta ekkert hugulegt. Og kannski borga sig þá bara að gera þetta ekki. Við vitum ekki enn. Nema hvað að við setjum það hérna í staðan fyrir einna móti að í öðru. 1 plus k mínus 1 á móti n og það í öðru og svo sveil b við konum grænt litur og b er 1 plus k á móti n í öðru og svona. Þannig að þetta er fyrir matlab, þá er þetta sennilega þægilegasta formið því að það er ekki víst að þetta styttist einhverjulega út og þó nú skulum við sjá til. Sjáum, hérna erum við með n, hérna erum við með n, hérna erum við með n, hérna erum við með 1. Þannig er spurning hvort að við ættum ekki að einfalda. Og ef ykkur leiðist svona slavísk einföldun, þá getum við líka bara við matlab að gera það. En hún einfaldast aðeins formúlan ef að margfaldar upp. Og markmiðið með þessu fyrirlesti var svo sem ekki algebru púl heldur hugmyndavinna. Hvað segir þið þá? Haldið þið að allar hugmyndir séu komnar í þessar æfingu? Þetta er mjög mikilvæg æfing. Fyrst að finna formúlu fyrir einum litlum, eins, gera hann síðan eins lítinn og hægt er og leggja það sín alla saman. Það er henni hildun. Allt í lagi. Ég hérna kem síðan þá bara aftur eða opna fyrir Teams, þið getið alltaf spjallað á mig ef eitthvað er. Fyrir alla muni verðið ofeimi við það. Ef ég svara ekki strax, þá er það bara þannig en mörguleiti kannski getur verið að gera einhvern gott úr þessu þannig að ég get tekið saman í stutt myndbönd eins og ég skrifaði ykkur, stutt myndbönd og sent inn. Ég skal reyna að hafa því voða stutt og hnipuðu og svara spurningunum beint. En það er nú einu sinni þannig á umliðin ár hefur þetta töfluspjall alltaf verið notað til þess að fylla í eyðurnar og mér finnst svolítið vont fyrir ykkar hönd að þið skuluð missa því. Það er öðruvísi að vera í tími, menn við þessu er ekkert að gera og þá prófuð þetta bara svona. Og það er eitt enn sem ég langar að tala um að ef ykkur kemur með spurningu inn á þennan vettang ýms, að það er allt í lagi að segja frá því ef við mennum uppástungur og svar. Ég sá hugmyndalaust í þessu dæmi þarna undan því að það er yfirleitt saga í þessum verkefnum sem við fáum. Það er ekki rétt að sleppa neinum efingum, bara hrætti við það léttu, óttu sig að maður sem er alltaf hreinu, slá gróft inn í matlab eða móta geogebru og hvað nú heitir og halda svo áfram. En það er alltaf að hjálpast af. Það er ekkert að því. Það er bara þetta til skila síðan eigin hugverki. Ja. Það er annað. Þá spyr ég aftur á lokum, haldið að sé ykkur spurningar. Allt í lagi. Ég sjáu það svo í næstu æfingu eftir hvar þið notið þessar formúlur. Sæða, svo opnaði hérna fyrir aftur, svona 10-10, svona, sem nú fáum kaffi. You are recording, kaffan og gott, fyrir því.